Hello guys, welcome to my channel. Nah, di video kali ini aku mau ngasih tahu sama kalian caranya download atau backsound yang tanpa copyright. Yang pertama kalian klik video order. Lalu kalian pilih backsound sesuai selera kalian. Klik di itu tuh ada ikon YouTube. Terus kalian klik pencarian, tulis aja di sini. Aku mau cari 27 sound effect YouTuber ya. Kalian bisa cari-cari sesuai selera kalian ya. Kalau aku yang ini aja. Nah, dicoba dulu. Oke deh, kayaknya udah siap. Nah, di sini langsung otomatis ya, kalian bisa langsung pilih aja. Kalau mau suaranya aja, kalian bisa pilih MP3. Langsung klik aja. Langsung klik mulai mengunduh. Langsung deh, sudah selesai, cepet kan? Nah, dicoba dulu ya. Sudah ada apa belum di memori? Klik usai musik. Pilih ya. Nah, sudah ada. Langsung aja. Terima kasih yang sudah nonton video ini. Semoga kalian suka dengan video ini. Jangan lupa like, komen, dan jangan lupa subscribe. Terima kasih semuanya. Semoga video ini bermanfaat ya bagi semuanya.